Nyob rau pob thaum ub ces kuj txawm nyob los muaj hauv ib lub zos. Nyob rau hauv lawv lub zos no kuj txawm muaj peb kwv tij kwv npawg, ib tug lub npe hu Pheej, ib tug lub npe hu Zeb, ib tug lub npe hu tias Vaj no. Nyob nyob los txawm muaj ib hnub ces lawv peb kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li tseem tau mus hais rau lawv cov poj niam me nyuam hais tias, ntu no los kuj muab tej niag liaj teb ua tag lawm thiab, es lawv peb kwv tij kwv npawg ntawd yuav sib yaum pais laij hav zoov thiab mus tua seb puas tau tej niag tsiaj duab dag los rau lawv cov poj niam me nyuam noj hauv vaj hauv tsev. Thaum lawv peb kwv tij tau sib tham thiab hais li ntawd tag, ces npawg Pheej thiaj li tseem tau los noog thiab hais rau npawg Pheej tus poj niam hais tias, Me koj niam, koj nyob es kuv nrog npawg Vaj thiab npawg Zeb peb mus yos hav zoov ob peb nyuag hmo peb mam los nawb. Koj txiv, nag hmo kuv ua npau suav tsis zoo kiag li, siab xav mas yeej tsis xav pub koj mus kiag li os. Tab sis li cas los koj yuav nrog koj tus npawg mus yos hav zoov xwb xwb ces mus ua zoo saib os. Ua li mas koj niam, ua siab loj thiab os. Tej ntawd ces lam ua npau suav cuav xwb os, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab os. Me koj niam, npawg Pheej peb mus hnub puas peb mam li los na. Ua li os me koj txiv, mus no ces ua tib zoo saib nawb mog. Ua li os me koj niam. Thaum no ces Pheej lawv peb kwv tij thiaj li tseem tau tawm hauv lawv lub zos tuaj mus laij hav zoov lawm. Lub sij hawm thaum ntawd Pheej tus poj niam thiaj li tseem tau nyob ntawd ntsia ntsia Pheej lawv pes nrhau pob tim ntug zos lawm. Nws kuj tseem tsis kaj siab thiab ntxhov siab rau nws zaj npau suav nag hmo nws ua npau suav phem phem ntawd. Thaum no Pheej tus poj niam thiaj li tseem tau xav thiab hais rau nws tus kheej hais tias nws yuav fiv ib lub yeem pov hwm nws tus txiv thiab lawv peb kwv tij kwv npawg no. Au, hnub no kuv tus txiv mus yos hav zoov rau tim roob zoov dub lawm. Kuv hu txog dab vaj dab tsev, niam txiv ncej dab ncej qhua, lub loog dab roog xwm kav los yej. Nej pov hwm tiv thaiv yam phem yam tsis zoo, kom txhob pub los raug rau kuv tus txiv nawb. Kom kuv tus txiv rov los txog vaj txog tsev, kuv tuaj yeem muab ib tug lau qaib qua qaws coj los pauj ntag lauj. Thaum lawv peb kwv tij tau taug kev tuaj mus lawm ces lawv kuj tsis paub hais tias tom hauv ntej yuav muaj dab tsi tshwm sim rau lawv li. Vim hais tias tuaj rau hauv lawv lub zos mus rau pob tom lub roob zoov dub ces kuj tuaj li ib hnub tsaus ntuj thiab, thiaj li mus txog rau tom lub roob tod. Lub sij hawm thaum no ua rau Pheej tus poj niam kuj nyuaj nyuaj siab thiab tsis qab siab mus ua noj ua haus, vim nws xav rawv nws txoj npau suav hais tias tsam ib pliag yuav muaj dab tsi tshwm sim rau nws tus txiv thiab rau lawv peb kwv tij kwv npawg ntawd lawm xwb. Thaum lawv peb kwv tij kwv npawg ntawd tau taug kev thiab tuaj mus yam lom zem xauv npo, koj los hais lus luag ntxhi rau kuv hais tias, zaum no peb mus ces peb yuav tua tau tsiaj duab nrag thiab tua tau tej niag tsiaj hav zoov los rau poj niam thiab me nyuam noj ua liaj ua teb, kom poj niam thiab me nyuam txhob nrog nraug rau tej nqhis nqaij tsiaj duab nrag no. Thaum lawv peb kwv tij kwv npawg twb tuaj mus tau ib hnub yuav tsaus ntuj ntawd lawm, lawv thiaj li tseem tau tuaj mus poob nroos rau hauv lub plawv zoov dub ntawd. Tab sis mas Pheej twb tsis paub hais tias nws tus poj niam nyob rau tom qab, ces lub siab ntxhov li hnyo ua dab tsi los twb ua tsis tsheej, vim hais tias nws txhawj txog nws tus txiv thiab vim nws tau ntaus ib tug npau suav thiab ib tug kub hnyiab tsis zoo kiag li. Thaum no nws thiaj li tseem tau tuaj mus zaum tom ib yav cav xav thiab ntsia ntsoov xub ke hais tias thaum twg es nws tus txiv thiab nws peb tug kwv tij kwv npawg ntawd mam li rov qab los txog vaj txog tsev xwb. Lub sij hawm thaum ntawd kuj ua rau nws ntxhov siab thiab nws nyuaj siab tshaj plaws. Nws kuj tseem tsis tau pom qab yuav coj mus piav qhia rau leej twg thiab hais rau leej twg. Lub sij hawm thaum lawv peb kwv tij twb tuaj mus tau yuav muaj ib hnub ke ntawd lawm, lawv thiaj li tseem tau tuaj mus txog ntua hauv lub plawv zoov dub hauv. Nyob rau hauv lub plawv zoov hauv kuj yog ib lub plawv zoov dub hais tias loj tshaj plaws li. Tej neeg hauv zej hauv zos kuj txawm tsis tau muaj ib tug neeg tuaj mus laij thiab mus tua tsiaj txog rau ntawm lub hav zoov ntawd dua li thiab. Thaum lawv peb kwv tij tuaj txog ntua ntawm lub plawv zoov ntawd ces npawg Pheej thiaj li tseem tau hais rau npawg Pheej ob tug phooj ywg hais tias, Ob, npawg Vaj thiab npawg Zeb, peb tuaj txog ntua tsob ntoo txiv Vaj Khaum lawm ntag lauj. Tab sis yuav tsaus ntuj lawm thiab ces peb maj nroos mus txiav xyoob txiav ntoo los ua kom tau ib lub lawj rau saum ntoo saud. Hmo no peb yuav mus nyob saum lawj xwb nawb. Ua li mas npawg Pheej, tsuag tsuag npawg Zeb, npaj peb ua lub lawj li npawg Pheej hais na. Ua li mas npawg Pheej thiab npawg Vaj. Thaum lawv sib tham li ntawd tag no ces lawv peb leeg thiaj li tseem tau pais npaj zoj zeeg ua tau lub lawj thiab. Lub sij hawm thaum lawv yuav noj hmo ces npawg Pheej thiaj li tseem tau los ntov pob ntoo thiab los hu tim tswv. Siv, hnub no peb tuaj plob hav zoov nrhiav noj nrhiav haus ntawm lub roob zoov dub no. Peb los noj hmo peb yuav hu xeeb teb xeeb chaw los noj pov hwm haus pov yawm, noj tsom kav haus tsom kwm, nti plaub nti ntug, nti mob nti ntsaj, nti dab nti tsov los nrog noj nrog haus. Lub sij hawm thaum lawv peb leeg tau noj hmo tag lawm ces lawv thiaj li tau npaj zoj zeeg lawv cov khoom thiab nce pais nyob rau saum lub lawj lawv ua cia zov tsob txiv Looj Swm hais tias hmo no seb yuav muaj yam tsiaj dab tsi twg los khaws txiv thiab los noj tsob txiv ntawd lawm xwb. Lub sij hawm thaum lawv peb leeg kwv tij kwv npawg tau nce mus txog rau saud, npawg Pheej thiaj li tseem tau los fiv kiag lub yeem thiab hais rau tej dab xeeb teb xeeb chaw thiab tej niag dab tim tswv kav ntawd hais tias, Hnub no peb tuaj nrhiav noj nrhiav haus tuaj plob ntawm lub zoov no, thov txog liaj nog tim tswv teb chaws, thov kom yob tsiaj nruab nrag los rau peb tua. Yog tua tau kuv tuaj yeem muab nyiaj txiag xyab ntawv nqaij hno kua tsib xeem los txog nej os. Thaum npawg Pheej tau fiv lub yeem li ntawd tag ces lawv peb leeg kwv tij kwv npawg thiaj li tseem tau zaum twj ywm rau saum lub lawj saud thiab xav ntsoov hais tias yuav muaj tus tsiaj dab tsi los. Tab sis mas nyob rau hmo ntawd ces kuj yog ib hmo hais tias txias siab tshaj plaws thiab kuj tsis muaj ib tug tsiaj dab tsi ib tug kab dab tsi quaj li thiab. Npawg Pheej thiaj li tseem tau hais rau npawg Pheej ob tug phooj ywg hais tias, Ob, npawg Vaj thiab npawg Zeb, kuv mloog mas zoo li xob xob ib ce kawg li tiag. Lub hav zoov no nyob tau ntsiag to xwb, txias siab kawg li. Neb mloog kuv hais na, hmo no mas hais txog cov tsiaj qus los khaws txiv hauv qab lawj, txawm peb tua tuag pes tsawg tus rau hauv los txwv tu nrho tsis pub nqis mus khaws li nawb. Tag kis kaj ntug seem tsawg tus ces peb khaws tsawg tus xwb nawb. Ua li ntawd mas npawg Pheej, txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim hauv qab lawj nrov doog diaj los txwv tu nrho tsis pub peb nqis saum lawj no mus li nawb. Ua li mas npawg Pheej. Thaum npawg Pheej tau hais li ntawd rau nws ob tug phooj ywg tag, lawv peb leeg thiaj li tseem tau zaum thiab nyob rau saum lub lawj saud. Zov zov ua cas ib pliag ho los ib tug phaw mos lwj loj tshaj plaws li los khaws tsob txiv nyob rau hauv qab lawj thiab. Thaum no npawg Pheej thiaj li tseem tau hais tias cia rau npawg Pheej ua tus tua no. Thaum no npawg Pheej thiaj li tseem tau nqa hlo nws rab phom thiab tsom ncaj ncaj mus rau tus phaw mos lwj tab tom los khaws khaws tsob txiv rau hauv, tua ib phom nrov poog. Npawg Pheej, koj tua ncaj kawg yom. Neb nyob saum no ces kuv nqis mus khaws na. Tus kiag npawg Zeb, nyob twj ywm, tag kis sawv ntxov tso mam mus khaws. Thaum lawv tua tau tus mos lwj tuag nyob rau hauv qab lawj lawm, lawv nyob zoj ib pliag xwb, hnov ib lub suab tsov nplooj suab quaj nkaus nyob rau hauv qab lawj, vim yog tus tsov los nyas lawv lawm. Npawg Vaj thiab npawg Zeb, kuv twb tua tau tus mos lwj lawm, ces neb tua tus tsov no na. Cia rau kuv seb npawg Pheej. Ob, npawg Zeb, koj rab phom nkaus li ua cas na? Cas tseem tua tsis raug thiab? Tam tseeb los cia rau kuv tua seb. Ub, cas tua ob phom tsis raug li ne? Tus tsov no ntshe tsis yog tsov dog dig lawm lauj. Npawg Vaj thiab npawg Zeb, tsum txhob tua lawm. Thaum lawv twb tau tua ob phom rau tus tsov los ua cas pheej tsis raug tus tsov ntawd li. Lub sij hawm thaum ntawd tus tsov thiaj li tseem tau ploj kiag nrog lub suab xob nthe lawm. Lub caij nyoog thaum ntawd ua cas tseem hnov kiag ib lub suab hu thiab tuav nkaus npawg Zeb lub npe hais tias, Npawg Zeb. Npawg Zeb, npawg Zeb, koj nyob twg lawm os? Koj tsis los koj poj niam mob mob lawm os. Npawg Zeb, koj poj niam mob mob lawm koj rov qab los tsev os. Npawg Zeb, koj poj niam mob mob kom koj mus tsev no. Ob, npawg Pheej, cas ntuj teb tag hmo li no na, hav zoov nuj txeeg, loj li loj dav li dav xwb na. Peb twb tuaj lawm tsawg hnub ke no deb heev lawm na, cas tseem muaj leej twg hu hu npawg Zeb lub npe thiab ne? Mloog zoo zoo saib yog dab tsi tso. Vim nyob rau txheej laus puag thaum ub, tej pog tej yawg yeej piav dab neeg ua ntu zus los, ib txheej dhau ib txheej los txog rau niaj hnub nim no tias tus tsov nplooj suab yog nws tom neeg heev heev thiab nws laus txaus lawm, nws yuav muaj txuj ci khawv koob yees siv ua dab tsi los tau tag nrho thiab khoom heev li. Tej niag phom kej ua dog ua dig xwb yeej tua tsis tau tus tsov nplooj suab no kiag li. Npawg Vaj thiab npawg Zeb, hav zoov nuj txeeg loj tag npaum li no, tseem muaj tej niag xwm txheej txawv txawv li no thiab ntshe cuav xwm lawm ntag lauj zaum no. Txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim los txwv tuag nthi, tsis pub peb nqis saum lawj no mus li na. Hav zoov loj tag npaum li no, lub suab hu hu npawg Zeb no yeej tsis yog tib neeg li lawm ntag, yuav tsum yog dab tsov lawm xwb xwb li ntag. Npawg Zeb, koj txiv kom kuv tuaj hu koj rov qab mus tsev no. Koj poj niam mob hnyav hnyav tom tsev lawm os. Npawg Zeb, koj cia li nrog kuv rov qab mus tsev os, koj poj niam mob mob tom tsev lawm os. Kav liam, nws hu li cas los kav liam ntag, txhob teb kiag li lawm na. Tus no paub zoo hais tias yeej tsis yog tib neeg li na. Npawg Zeb, npawg Zeb, koj txiv kom kuv tuaj hu raws koj es koj poj niam mob hnyav heev kom koj rov qab mus tsev no na. Npawg Zeb, koj puas hnov na? Koj poj niam mob hnyav heev tom tsev, koj cia li nrog kuv mus tsev xwb na. Puas muaj tiag mas? Thaum kuv tuaj kuv poj niam twb tsis mob qhov twg li ne. Npawg Zeb, twb tias kom txhob teb no ne. Koj poj niam mob hnyav heev, qhov ciaj thiab tuag sib ntaug lawm xwb na. Koj cia li nqis los wb mus tsev tam sim no na. Thaum npawg Zeb tau hnov ib tug Hmoob tuaj hu nws li ntawd, kuj tau ua rau npawg Zeb lub siab ntxhov li hnyob, thiab tseem tau xav hais tias tej zaum yog nws cov kwv tij nyob rau tom zos tuaj hu nws thiab ntshe nws tus poj niam muaj mob li nws hais tiag li ntawd. Thaum no npawg Zeb twb tsis paub hais tias tus nyob rau hauv qab lawj hauv yog ib tug niag tsov nplooj suab loj li loj xwb. Npawg Zeb, npawg Zeb, koj cia li nqis los wb mus tam sim no na. Yog muaj tseeb li hais ntshe kuv kawg rov qab mus tsev li pob, txhawj poj niam dhau lawm. Tsum kiag na Npawg Zeb na, yog koj tseem nqis mus hauv qab lawj thiab ntag ces zaum no kawg ntsib teeb meem xwb xwb li ntag. Yog mas Npawg Zeb, txhob nqis kiag li na. Kuv txhawj kuv poj niam dhau lawm, li cas los ntshe kuv ua kawg tau mus tsev xwb lauj. Npawg Pheej thiab Npawg Vaj, nej nyob tag kis nej mam rov qab los na, kuv mus lawm. Npawg Zeb, Npawg Zeb, tsum kiag txhob nqis mus na ha. Npawg Zeb, Npawg Zeb. Npawg Zeb, ua cas rau koj lawm? Npawg Zeb, Npawg Zeb. Lub sij hawm thaum tus tsov nplooj suab tau muab npawg Zeb tom lawm, kuj tau ua rau npawg Pheej thiab npawg Vaj nkawd ntshai tshaj plaws thiab ua ob tug ntsej muag tuag tag nyob rau saum lub lawj lawm xwb. Vim hais tias lub caij nyoog thaum ntawd ces tsaus ntuj nti thiab tsis muaj teeb nyem li xab mais nim no. Thaum muaj ib tug tsiaj los tom yus ib tug neeg twg lawm ces yus yeej tsis muaj teeb hais tias yuav kab seb pom dab tsi nyob rau qhov twg lawm. Thaum tus tsov nplooj suab tau los muab npawg Zeb tom mus lawm ces npawg Pheej thiab npawg Vaj nkawd thiaj li tseem tau, nkawd ob leeg thiaj li tseem tau zaum twj ywm saum lub lawj saud, mloog seb yuav muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim qhov twg los lawm xwb. Hmo ntawd nkawd kuj nyob nyob ib hmo tag kis yuav pom kev los kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm. Thaum lub ntuj kaj txoog hnov tej me nas me noog haum vaj noog roov quaj qw los los vab vab pem tej roob kaum hav tuaj lawm xwb. Nkawd ob kwv tij kwv npawg thiaj li tseem tau sib tham thiab hais tias yuav nqes khiav los mus tsev lawm. Zoo no lawm, wb nyob mus ntxiv los wb yuav ua li cas? Npawg Vaj na, zoo li no lawm ces wb kawg mus tsev lawm xwb na. Tus tsov no paub zoo hais tias nws yeej yuav tsis tso wb tseg yooj yim kiag li ntag. Khiav tiag tiag pheej txoj hmoo seb wb khiav puas dhau ntawm lub hav zoov no lawm xwb na. Tsuag tsuag wb kav tsij mus tam sim no kiag. Thaum nkawd ob leeg tau sib tham li ntawd tag ces nkawd thiaj li tseem tau npaj zoj zeeg thiab nqes kiag saum lub lawj khiav los mus tsev lawm xwb. Thaum lawv peb kwv tij kwv npawg ntawd ib tug raug tsov tom lawm ces kuj ua rau Pheej tus poj niam ntxhov ntxhov siab, nws thiaj li tseem nqa kiag ib teg xyab thiab tuaj fiv kiag ib lub yeem, tuaj fiv kiag ib lub yeem pov puag lawv peb kwv tij kwv npawg. Os, thov txog plaub tug tim tswv kav plaub ceg kaum ntuj, plaub tug tim tswv kav plaub ceg kaum teb. Thov txog poj yawm txwv koob tim tswv xeeb teb xeeb chaw. Nej tau hnov lawm, thov kom tuaj pab pov puag kuv tus txiv kom rov los txog vaj txog tsev. Kuv tuaj yeem muab ib tug nyuj kub nkhaus nkoo los pauj rov qab rau nej ntag lauj. Npawg Pheej thiab npawg Vaj, tos kuv thiab os. Kuv yog nej tus npawg Zeb os. Thaum no npawg Pheej thiab npawg Vaj nkawd ob kwv tij kwv npawg thiaj li tseem tau dhia thiab khiav hla roob hla hav nrawm pob zeb pob ntoo, hais tias txaus ntshai tshaj plaws los rov qab mus tom tsev, vim hais tias lub sij hawm thaum nkawd khiav ntawd kuj muaj ib lub suab yog nkawd tus npawg Zeb lub suab hu nkawd tias kom tos nws. Thaum no nkawd yeej paub hais tias tus tib neeg ntawd nws yog dab yog tsov lawm xwb. Npawg Pheej thiab npawg Vaj, tos kuv thiab. Kuv yog npawg Zeb os. Npawg Pheej, mob kuv lub plab heev dhau li os. Kuv lub plab kho tas li os. Koj tso kuv tseg rau ntawm no, kom koj cia khiav mus. Npawg Vaj, txhob hais li koj, tuaj ua ke wb yuav tsum mus ua ke xwb. Tsuag tsuag sawv los wb mus tam sim no. Txawm kuv tsis dim los tsuav koj dim, pab mus qhia rau kuv niam kuv txiv thiab kuv poj niam tom vaj tom tsev xwb os. Tsuag tsuag, tsuag tsuag, kav tsij khiav, txhob hais dab tsi rau ntau, txhob txog kuv, kav tsij khiav mus, khiav mus na. Thaum lub suab tsov quaj thiab hu lom zem zuj zus, npawg Pheej thiaj li tseem tau muab npawg Vaj tso kiag ntawd thiab khiav kiag los ua peb ruam. Npawg Pheej thiaj li tseem tau sawv kiag thiab nres xav hais tias, Npawg Vaj, kuv txawm yuav muab koj tso pov tseg tiag tiag li ntag los? Kav tsij, tuaj kiag wb yuav tsum mus kiag xwb npawg Vaj. Npawg Vaj, npawg Vaj, sawv los wb mus tam sim no. Vim yog txoj kev sib hlub ntawm npawg Pheej thiab npawg Vaj nkawd, thiaj li ua rau npawg Pheej tso tsis tau npawg Vaj cia. Lub caij nyoog thaum ntawd npawg Pheej thiaj li mus muab npawg Vaj ev kiag, ob leeg khiav los mus lawm. Txoj dab neeg los yog tias txoj neej neeg xam dis mi ni es saj no qhia tau rau peb ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij Hmoob hais tias, yog hnub no koj tsis muaj ib tug zoo kwv zoo tij, zoo phooj zoo ywg, ces tsam muaj ib hnub koj raug teeb meem zoo ib yam li no, ces yuav tsis muaj tus los pab koj thiab los nrog koj daws koj tej teeb meem. Nyob li txoj dab neeg ntawm no phaj ib no ces kuv kuj muab piav coj los sau tso tseg txij li no. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tos thiab yuav nrog kuv saib rau ntu ob tom ntej, seb npawg Pheej thiab npawg Vaj nkawd ob leeg khiav los mus puas txog tsev.